Hello, good morning, family members. Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji buju la khobor toh janai di ase. Bola ase, the Nagaland Pradesh Congress Committee khan pra toh le, Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra kuntu ek din age te koise, NDPP aro BJP takhan 2023 moikhan Nagaland te assembly election thakia piche te merge hoi jabo, ekta hoi jabo koa la tu, etu misha ase ena koa piche te, NPCC khan pra toh le koa ase ki, etu moikhan la Chief Minister ke toh le biswas kuribole napare, trust kuribole digdar ase ena koise ena koa ase. Aro tai pra toh le koa ase ki etu BJP aro NDPP takhan toh le merge hoi jabole, ekta hoi jabole la toh le bishi etu kotha kura la toh le takhan janibo parise eneka koi ase. Aro ekta main wajah toh le ki ase koise koile, BJP laga leader khan pra toh le Nagaland thakia khan pra kunba leader pra takhan seat sharing kura la toh le manjur thakia nai, pura 60 seats te takhan toh le contest kuribo lage koina. Hoile bi achanak pra ek din dui din piche te phat etu support kurise. To etu toh le BJP khan logote hi dibole ase, ekta hi hoi jabole ase, eneka assurance dia nimite hi asha kuri dise eneka koi ase. Etu toh le koa nishina allegations thalia baji kura la ase. Rising People's Party khan pra bi etu nishina khobor paise koise, BJP aro NDPP toh le join hoi jabole ase koina. Aro etu piche te Nagaland laga Congress Party khan pra bi koa ase. Hoile bi NDPP khan pra toh le koa ase, etu nishina nahoi ena koa ase. Etu moikhan 2023 dia 5, 6 monai baji na ase, etu piche te jani jabo. Hoile bi etia moikhan Nagaland politics te ki jai ase, ki khobor ahi ase, etu apni khan ke janai di ase. Aro Minister of Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along pra toh le jakale Saturday te koise na ase ki moikhan Naga manu khan laga jawan chukri chora khan toh le commitment, consistency aro persistence toh le nai ena koise koa ase. Yani ki ki kam te hoile bi moikhan etu chi chi hoile bi kuribo koina etu pura mon dina kam kura laga aro etu stop nakurina kam kuri kena jabole, nahoile etu kam paribi naparibi, naparia tak moi kam kuribo koina etu give up nakurina kam kurina ja laga etu toh le moikhan Naga manu khan laga jawan chukri chora logote nai eneka koi ase. Etia moikhan Naga society nahoile moikhan la society toh le leaders kuntu khan toh le humble ase, phutani nathakia manu, bhal manu, narukhi kena etu Naga manu nimite ki bhal ase aro ki kam kuribo lage etu bhabi kena kam kura manu lagi ase ena tai pra koise ena koa ase. Aro Temjen Imna Along pra toh le alag statement te ekta koise ena koa ase ki etia kuntu Naga political settlement nakura laga, moikhan Naga political solution napa laga toh le BJP logote blame kuri ase. Tai pra koa ase ki etu toh le tai la party logote blame kuribole napare ena koa ase. Kile mane koise koile yate toh le ekta party hi nahoi, hoile bi duita sides ase. Kota kota Government of India khan pale bi ekta side ase, aro moikhan Naga manu laga negotiating parties khan thaki ase, such as seven NNPGs khan, nahoile NSCN-IM khan. To etu tahan sob toh le milia piche te hi duita side thaki ase, etu duita side pra manjur hoa piche te final solution toh le lobole paribo. Etu nimite tahan la party ke blame kuribole napare ena ase. Tai pra koa ase etu toh le politicize kuri di kena BJP khan logote hi blame kuri ase. Etu BJP leader khan pra hi etu laga solution toh le dibole pare, anibole ase koa nishina tahan ke hi etu budnam kuri ase ena ase. Hoile bi tai pra toh le koa ase ki Government of India under the leadership of Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, tai khan pra toh le tayar ase ena ase. Dibole manjur ase aru final solution etu anibole manjur ase. Hoile bi duita side te pra hi manjur hobole napari kena thakia nimite ase. Etu nimite BJP logote hi blame kuribole napare, etu Naga political solution napa tu eneka koi ase. BJP laga leader Subramanian Swamy pra toh le PM Narendra Modi pra etu bar Independence Day laga speech te ki dibole ase, ki promise kuribole ase koina hudi ase. Tai bi BJP ase hoile bi tai pra etu PM Narendra Modi logote hudi ase. Tai pra koa ase 2017 laga Independence Day speech te PM Modi pra toh le hodai sal 2 crore notun jobs toh le dibo ena promise kurise ena ase. Aro sob nimite ghor thakibole aro kheti kam kura manu khan laga income toh le poisa kama la toh le double kuri dibo koina etu tai pra promise kurise. Aro bullet train khan toh le anibo koina tai promise kurise. Etu khan toh le kuribo parise na nai, etu hoise na nai koina tai pra toh le ulta hudi ase. Sikh laga leader pra toh le koa ase ki Afghanistan laga 100 nishina Sikh khan aro Hindus khan toh le India te ahibole rukhi ase ena koa ase. Tahan toh le e-visas toh le visa napa nimite kunba tahan la family members khan rukhi ase ena ase. Tate halat tu bishi bia ase. Recent times te bi Kabul laga Gurudwara te bi attack kuri dishe. Etu nimite tahan toh le India te ahi jabole kuri ase ena ase. Canadian laga ekta city te toh le etu pani short hua karne, pani kamjor hua nimite etu laga winter te toh le tahan pani tu napabole nishina ase ena ase. Tahan kiman lagi ase etu napabole nishina ase ena ase. Etu nimite state of emergency declared kuri dishe ena ase. Taliban laga fighters khan toh le jakale Afghanistan laga capital Kabul Table te maiki khan protest kura khan ke etu khidai dibo nimite bunduk tu le thama tham akas te mari kena khidai dishe na ase. Koa nishina etu maiki khan pra tu le Afghan laga maiki khan pra tu le Taliban pra control kura pichete 1 saal hua pichete tahan la hak pura chini lui dia nimite etu tahan la hak tu le aro dibi koina protest kura ase. School jabole te bon kuri dishe, bahar olabo napare, bahar olabo koile etu mota nahoile kukai bhai nahoile baba lui kena olabo lage. Aro judi etu tahan matha bon nakuri na bahar te olaishe koile tai laga baba nahoile kukai ke jail te dhali dibo. Thing pra matha pura bon kurina hi bahar olabo lage. Etu nimite bahar bi olabo napara hoishe, maiki khan tu kam te jabo napara hoi jaishe. Etu nishina tahan la jivan tu le narak te nishina banai dia nimite etu la opor te tahan protest kuri ase aro international laga community khan logote bi tahan ke etu Taliban laga control te pra bachai dibi koina tahan tu le request kuri ase. Hoile etu nishina bunduk thama tham mari na jagale bi khidai dishe na ase. Brazilian government laga data hisab te koa ase ki Amazon forest dunia laga sobse dangor jungle ase etu. Tate tu le etu saal January pra July majo te etu record deforestation tu le hoishe na ase. Yani khuri khan katia laga, khuri khan khotom hoi ja laga tu le etu bar January pra July majo te bishi dangor area tu le khotom hoishe na ase. 5474 square kilometers nishina tu le etu sapha hoi kena ase na ase. Report hisab te koa ase ki China pra tu le takhan laga fighter jets aro bombers khan, kunu tu le fighter jets tu le apni sob manu jane ase, war khan te use kura la aeroplane khan nishina tu, aro bombers kuntu khan te pra bomb khan tham tham phera bole pare la ase. Etu khan nishina tu le Thailand laga military drills kura te use kuribo karne patha bole ase na ase. Chinese Defense Ministry pra tu le koi ase, etu training te tu le air support strike, etu akas te pra niche te mari bole laga small and large scale troop deployment, etu khan tu le etu training te include ase na ase. Yani sipai khan bishi na hoile kumti hoile bi kina war te ja time te lui kena jai, etu khan laga opor te training dibole koa ase. Etu tu le US pra Indonesia te pra, Indonesia, Australia, Japan aro Singapore logote lui kena military drills lua piche te etu China pra bi lobole kuri ase na koa ase. Kerala High Court pra tu le koishe na ase ki citizens kun khan tu le non religion ase, etu khan ke bi tahan laga rights tu le deprive kuri dibole naparibo. Tahan ki pabole hak ase, etu tu le nadibo eneka, tahan laga religion nathakia nimite nadibo eneka kuribole naparibo eneka koi ase. Etu tu le class 12 laga students khan kunba khan tu le tahan tu le ki laga religion bi nahoi koi kena declare kurishe na ase. Ene moikhan Christian ase koile Christian, Hindu ase koile Hindu, Muslim ase koile Muslim, ena thake. Hoile bi tahan tu le Christian, Hindu, Muslim eku nai, eku laga religion nai, ki laga Ishwar ke bi biswas nakure, nakuribo koa manu, ena declare kura manu bi ase na ase. To etu khan ke tu le tahan laga faida tu tahan tu eku religion nahoi, etu nimite tahan ke nadibo ena koa tu thik nahoi. Etu khan ke tu dibo lage na ase. Ulta etu court pra tu le koa ase ki government khan pra tu le etu nishina manu khan nimite certificate tu le dibo lage ena koa ase. Etu khan tu le eku religion te belong nakure kona. Aro tahan ki pabole hak ase, etu la hisab te tahan tu le SC thakishe koile SC, ST thakishe koile ST, etu laga faida tu still dibo lage ena koi ase. Etu tu apna la knowledge karne koi di ase, manu khan ena kunba manu ena bi thake, kunba tu le etu Ishwar ke against kura manu bi thaki ase, hoile bi etu khan tu le Ishwar ke bi against nahoi, kun ke bi biswas nakuribo koina thakia manu koa ase. Jammu laga revenue department official ekjon tu le 25,000 bribe lui thakila, ghus lui thakila tu le red handed dhuri kena etu CBI khan pra tu le tai ke arrest kurishe na koa ase. Noida te ekjon maiki pra tu le jagale e-rickshaw laga driver pra tu le tai etu mistake kurina jana etu maiki la gari te lagi dishe na ase. Etu piche te etu mota ke driver ke tu le tai laga etu gola te pra tai laga kapra te pra khichi kena 17 times nishina thapar khan bi mari di kena ase na ase. Aro gari laga chabi khan bi jabardasti mangi loishe na ase. Aro etu mota laga pocket khan te bi etu jabardasti check kura laga tu le dikhibo parishe na ase. Etu la video tu le bishi viral jai ase. To etu te pra moikhan lesson hikibole pare. Moikhan bishi bar jhamela hoishe koile mota khan hi galat thakibo ena bhabi. Hoile bi maiki khan pra bi etu nishina bishi kuri thake. Aro tahan tu le victim card play kuri thake. Maiki ase tahan pra first mota pra kurishe koina. Sob nahoi hoile bi bishi bar etu nishina hua la dikhi thake. Yate bi maiki pra etu nishina bishi bia pra mota ke tu marishe ena koa ase. BJP laga leader Mukhtar Abbas Naqvi pra tu le koa ase ki opposition laga parties khan tu le PM laga vacancy tu le kursi khali nathakile bi, itia pra bishi manu, dozens manu koa ase, 10 20 manu khan tu le waiting list te etu ready kurina khara kuri ase na ase. mane etu 2024 te koa nishina etu girai dibo, etu BJP ke tu aro notun PM tu hoile opposition laga side para anibo, ena ki ki tahan charcha kura la, kotha kura la, etu la opor te koa ase. Kursi nahi nai, jaga nahi nai, hoile bi etia para tahan tu hoile tayar kuri ase ena koa ase. Bihar te aro bi mix kura laga etu nisha pani khan tu hoile nahoile illegal laga nisha pani tu hoile khai kena panch jon manu morishe ena koa ase. Aji bhujo la khobor imana thaishe. Apni khan video tu khushi paishe hoile like, share kuribi. Notun manu ase hoile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Moi khan rati laga episode te log kuribo. Aji tu hoile Sunday ase. Apni khan sob manu karne bishi blessing howa laga Sunday hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.